Vom Altjahrabend und vom Neujahr. Das Altjahr und das Neujahr sind wichtig da gsi. Am Altjahrabend isch ma uf Matz Kilche. Derna sind mir ins Krauch ufe zur Gotte. Gotte het scho e chlet Greise g'cho. Gschwungne Nidel, Meringue und Malaga heit nüt dörfe fehle. Das het's a jedem Altjahr g'i. E Kind heit dörfe e Schluck Malaga trinke. Mich het's zwar immer gschüttlet und er het mi grüsig gedunkt. Aber welle han um z'verrode. Malaga het einfach dazugehört, sust wär's kein Altjahrabend gsi. Unter dem isch es uf einmal 11:30 wurde. Man het bi der grösste Kälte eis Pfister auftue. Glocken heit angefangen, das alte Jahr auslüte. Man isch ganz stille wurde und het gemerkt, ettis geht z'End. Da vor den 12 heit d'Glocke aufgehört läute. In die Stille hinein het's 12 geschlagen. Da heit all Glocken wieder angefangen läuten, das Neujahr isch da gsi. Es het eim gedunkt, sie läutet anders als voran, viel fröhlicher. Man het einander gutes, gesegnetes, glückhaftes Neujahr gewünscht. Meist het's das ein Ja gesagt und das ander het zur Antwort gegeben, ich wünsch dir das jenig. Wir sind da, der Vater, die Mutter und wir drei Mädchen, unter dem Glück enge gelaufen. Weil auf der Strasse du noch kein Verkehr gsi ist, ist das albigs ein wundersamer Gang durch die Nacht gsi. In meiner Erinnerung ist es geblieben. Das Läuten, das Stille sein, der weisse Schnee und der weite Sternenhimmel und das Gefühl, wie wenn wir könnten in das offene Neujahr hineinlaufen. Am Neujahr hat man allen Leuten, wo man abgekommen ist, das Neujahr angewünscht. Z'Matz soll's einen gehabt haben, wo um 100 Wörter hat kennen, zum das Neujahr anwünschen. Der ist in die Häuser und hat auf Wunsch und gegen das Trinkgeld die ganze Brattig aufgesagt. Die Kindheit müssen zu den Verwandten, mir zum Grossvater in Schlatt rauf, gut das Neujahr anwünschen. Die Kinder mussten den Neujahrsspruch müssen lernen. Wir mussten zum Aufsagen müssen im Winkel beim Ofen stehen und der Grossvater ist oben am Tisch gehockt und hat gehört, ob man's kann. Ich war immer verrückt auf den Grossvater. Er hat nämlich als Neujahrsrappen den Buben 5 Lieber gegeben und dem Mädchen nur 2 Fränkler. Das hat mich gekiet. Da habe ich einmal auf dem Aufweg in Schlatt zu meiner Schwester gesagt: Nur für einen 2 Fränkler sage ich den Spruch nicht auf. Meine Schwester Zrösi hat Angst gehabt. Es hat bettelt und sogar brüllt. Ich soll ihn doch gleich sagen. Gut, habe ich gesagt, weil's du bist. Aber ich hätt mich natürlich nie getraut, den Spruch vor dem Grossvater nicht wollen aufzusagen. Ich hab brav ein gutes neues Jahr gewünscht und meinen Spruch aufgesagt. Freudig grüß ich diese Stunde, da ich dir mit frohem Munde meinen Glückwunsch bringe dar. Möge Gott es gnädig lenken, dir und allen anderen schenken, manch segensreiches neues Jahr.